O te toi whaatala whātu I lau whaafonga anga o si mail whaafonga, talafola Radio Samoa, mole nei aso lulu. E tolu isi solo te e tausimai lea ua toi tapena, a o fe ese a I ai mapulenga whaitu malo au aunaga whaalasoi malo loina o na o totongi. I tala male whaalapo potonga tausimai, o nei solo te e ua tapena mole whai unga le masina le nei, lua iwa I le aso tolu se fulo Iulai mole luas fulfai tula. O le aso se fulu iwa au kuso mole valu I tula, ma se tema mai le aso iwa I le aso se fulu, luas fulfai tula. A o whailoa aso nei te o le vai aso nei fo'i o loo whaawau wai pēa tāla noa ngal whaala potopotonga, ma pūlenga o falemai whaitu malo. E ui le whailoa nei aso e tali tonu le sa upo pūlenga whaitu malo, Dale Olive, e ono au sia se malienga, ele I o le aso o le ulua I solo te. Ai mai tausimai o loo lātou whaatalo sangaina leo mai whaatasi o le malo ma pūlenga whaitu malo. E tu whaatasia se o fo tāla whianga ia mana I ai le sao tausimai, ma lona lumanai. O le tulai sfululua na nafi la wauli le ana tāpuni ai pālota na whaali fina ngaloi tausimai e toe solo te. O le ua ato le masina, tālua na uma le isi solo te le ana whaia I le amatango Juni. E to olua le I seila wa Faamaonia wa mawe le Koviti, ma o loo whaanofo e sea I lunga o le waa. O nei seila o niso le kulupu to aiva na tau nuu I le asonga fua o le vai aso nei I aukilani, ai ele I awi nātu I le waa I New Plymouth. Ai ele I whai malanga mai I New Zealand I reporti o lea sa whai o lātou siaki ma e negative oma. Pei tae siaki na whai na ua tau nuu I aukilani, na sa wai wa Faamaonia le to olua, ai negative le isi vaenga. O le ua tua I le waa o loo iai le nei au malanga New Plymouth, ma o loo umai le to aiva. Ai I le tau nuu mai le atu nuu ma le anga I atu I New Plymouth, se I o ina anga e se atu le waa, e ui e le o iaini no fuanga na sia I lātou nei, e to atolu I lātou o whaanofo e sea nei ona o lea sawhi so o tai ma lea au malanga, o le to o lue ngā lulua I le wafu, ma le aweta avale lea na mamoli atua mai au kilani anga I New Plymouth. O lo ilo nei fo ilmatanga luenga le whai ngā malanga, ma le tau nuu ilmalai vaalele o nei seila, ma o lo iai le tali tonunga o lo o maa walalo le tūlanga ono la matio o New Zealand mai le nei kulupu. Ua whaato esa le supermarketi le Countdown I le lenga le ngā o le tray o lo te wai a aano manu fasi. I se atana po eina se tasi o tangata whaatau ma whaasala lau se I o ai na maa wel autostala. O lo ilo ai le mafia fia o le lenga le ngā lanu mea mata, o lo I lalo le fata o te wai moa ma so sisi, ele o mai loa po le ale umi talu o na lenga le ngā lea fata o lo fati iti a aano manu fasi. Ma o le la le Countdown I Key Street I lo ngā totonu au kilani lea na maa wai. I tala le so upo le supermarketi o le ua mai a whaafsota I le fale o loa, ma ua mai a whaamamai na foi. Ua sa wai ma le whaato e senga le Countdown ma le whaamtalanga, ele o le tūlanga le tatau ona iai le auaunaga. E whaangalo ngā tāle whai ngā malanga le e New Zealand na whaamoe mo Dunedin, ai ele I mawhai o na tūlau ele. Mo le maua nisel pasese na whaalia le fe ei ma whetangi se o le toatele sai lungo le whai ngā malanga, ona ele ngata ele I mawhai o na tūlau ele, a o le feato whai solo le pasese I te tono le vaalele, ma fua mai le whaale tono le tau. O le mawhai o na tūlau ele le vaalele I Dunedin, na longo I nai loa le pailate o le pasese o le ato e fo I ane I Wellingtone. Faamaoninga ma le kamupani vaalele o lo ta uai, o le malo losi o savili na le mawhai o na tūlau ele le whai ngā malanga. Ma e tolu fo isi whai ngā malanga whaamoe mo Dunedin ana nafi, ele I mawhai o na whaataunu uina ma fua lava I le tau. Ona o le uti o whai ngā malanga vaalele ana nafi, anga I atu ma le o ese mai ma Dunedin, o nisi o leana toi whaafoi pasese, a o leisi vaenga o leo toi tu umai le so. Peita ai reporte o le toatele, o leana le ai e toi whaafoi ane pasese, po le whaaua o whai ngā malanga I le so, a o leo toi tu atu I se aso I luma, ona o le whewhewe lava mai le whai ngā malanga ana nafi. Tala muli, a o tau ma whai maa losi lo soifo maa lolo ina tonga fitia le maa walunga o whana witi wa a fia le vairusi, o lo sau ma le tau maa lulu. O le ua sa wai ma le whautuanga I mātua po I lātou fo I o lo wa aia whanau. O le ua le aise falemai totono le atu nu e le moli mau le toatele o whana witi awi nātu le falemai, ua a fia mama, o le mānava, ma maua ia unga le fulu a o sui ai le tau maa lulu. O aunga onga I tatau na au le whaatamala o le toi sao se mea ai o whaatasi lea ma le fiva, o le tale ma le niniva, o lo na winga wa tatau loa na wa aise fo mai. O siama nei e whai ngofio na pēsi ai le toatele, ma ona o lea o sa wai ma le whautuanga I mātua, e aua le awi nātu whanau I falemai se ia vanga nā,
e ngase le tamaititi, ona o le e fōlinga mai e toi mauai lava isi tamaiti le siama, ona o le pēsia mai no fuanga faitele. O le fo iwa tele ina whaasasa e falemai o tamaiti tangata asiasi atu I whanau o lo mamai, ona o le tautu I tia o le pepesi o le fulu. I le falemai le star shape I au kilani, o le wana o mātua po o ewa ai le tamaititi mai e mawhai o nao atu, a o le isi umavaenga wa whaasa. Mai le pulenga o falemai whaitu malo au kilani, o le toatele o fanau wa afia le vairusi o lo sauma le tau malulu, o le wato e tolo po ai manisi o ta o tonga o fanau. Talanala Radio Samoa, mole nei fo I tai au.